silapha sizowunikezela esisikolo uyawukhumbula uba imfundo yenye yonqa phambili kumqubomgomo elandelwayo ngurhulumente wombutho ophetheyo i-African National Congress, apho sinikwa khona umyalelo kokuba masijongane kakhulu nemeko yezemfundo nezempilo. Imfundo ke yiyona ke ebalulekileyo kuba imbewu esiyityala apha izawukwazi ukuchumisa isizwe nehlabathi, isinike ityuwa yehlabathi. So uba ngaba sifaka izikolo ezinje ezilalini, izikolo zikanokutsho ezinjengezi, isikolo esakhiwe nge-29 million ezilalini, xa usiza kwesi sikolo ugqitha ezinye izikolo eziyi-3 ezifana nesi sikolo ezakhiwe ngokwesi sikolo. So iyaxolisa ke loo nto, yenza ithemba. Le nkqubo siyilandelayo ka-ASIDI esusa izikolo zedaka, sisebenza no-national, sesakhe izikolo ezi-more than 159. Siyayithanda ke loo nto kuba iyabonakalisa uba umsebenzi omkhulu uyenziwe. Umzamo omhle uyazanywa kodwa kugqatso asikazulifeza. Sicinga uba sibambisene sizawukwazi ukuyiguqula le meko. Imfundo lilifa ingakumbi apha e-Eastern Cape. Sikwisikolo esasenziwe zee-missionaries, zonke izikolo zethu imfundo yaintrodyuswa apha nangaphambili uqala kwayo ukufika. So kuthi imfundo yinto yonke and siyakholelwa ke into yokokuba xa sithetha ngophuhliso lasemaphandleni kukuba senze umsebenzi onjengalo, sizokwakha izikolo ezinjengezi ebezisakwakhiwa ezidolophini, sizokuzakha ezilalini. Ilali, i-community ijonge isikolo, kukhuthaza abantwana babheke esikolweni. Akukho sizathu soba abantwana babe sesitratweni ngoku, wonke umntwana makabe sesikolweni xa imeko yesikolo injengale. So sizobethelela loo nto kuba imfundo sisitixo sobomi. Imfundo likamva eliqaqambileyo. Umntana womntu ongenanto xa ethe wanyamezela wabheka esikolweni uguaranteed ifuture yakhe kwakunye nefemeli yakhe. Silapha ke kwiveki yokukhumbula utata uVuyisile Mini, njengoko sisazi uba ngomso sakube simngcwaba ngokutsha, sibuyisa amathambo akhe ngokwesicelo sefemeli. Sithe ke siliphondo inye indlela yokumkhumbula nokumzukisa nokumwonga kukuba sigxile kwimeko yezemfundo kuba wayephilela abantu, wayezabalazela abantu, efuna ukuguqula ubomi babantu bakuthi bube ngcono. Xa senza le nto kwimeko yezemfundo siguqula ubomi babantu bakuthi bube ngcono.